だいま戦前のご装飾が間髪せられました。精鋭なる帝国を変えるのは今や決死の戦いを行いつつあります。東全極の平和はこれを念願する帝国のあらゆる努力にもかかわらずついに決裂のやむなきに至ったのであります。もし帝国にして彼らの供与に屈辱せんか、帝国の権威を失墜し地なし議連の完成を期せられるのみならず、ついには帝国の存立をも期待に陥らしむる結果となるのであります。ことここに至りましては、帝国は天下の貴族を打開し自尊自衛を全うするため断固として立ち上がるのやむなきに至ったのであります。この注目に値する一貫性は東条を非難する人々にとっては許し難いものであった。しかし主権国家における自衛と侵略という問題は東京裁判の重要なテーマであり、現在においてもなお人類社会が扱いかねている難問である。そしていよいよ注目のキーナン首席検察官による反対尋問が開始された。I shall not address you as general, because of course you know that there is no longer any Japanese army. 冒頭のこの侮辱的な言葉は法廷を驚かせた。キーナンはさらに言う。If this affidavit has been intended for the purpose of convincing this court of your innocence, or has been intended to be a continuation of imperialistic, militaristic propaganda to the people of Japan. すかさずブルーエット弁護人は異議を申し立てる。これに対しキーナンは東条の公共書はこの裁判所を侮辱するものであると反駁する。裁判長はこの公共書の目的が法廷を侮辱するというような考えを裁判官の誰からも聞いておりませんとして異議を容認し、キーナンの質問を却下した。しかしキーナンにとって最大の課題は東条を痛めつけることではなく、木戸被告から得られなかった天皇免責のはっきりした証言を東条から聞き出すことであった。このキーナンの意図はある日本人弁護人を通じて東条に伝わっており、東条もこれを承知していた。ところが木戸被告担当ローガン弁護人より天皇の平和に対するご希望に反した行動を木戸がしたことはあるかと質問された時、東条はそういう事例はもちろんありません。日本国の臣民が陛下のご意思に反してかれこれすることはありえぬことでありますと答えた。これは東条の本音であったろうが明らかな失言となった。日本国民の行為が全て天皇の意思に従ったものなら、戦争も残虐行為も天皇の意思ということになる。天皇の責任を問うべきであると主張しているウェッブ裁判長がこの発言を見逃すはずはない。ただいまの回答がどういうことを示唆するということか分かりますね。ウェッブの言葉は天皇の責任追及の根拠が見つかったことを意味していた。これはまずい。東条にこの発言を訂正させねばならない。法廷は元旦だけ休み2日から開廷する。キーナンは弁護人ほかあらゆる人脈を動員して工作をした。これは当事者のみが知る舞台裏の秘められたドラマであった。天皇免責の裏工作の進行とともに法廷では新年早々からキーナンの反対尋問が続く。You don't happen to know how it came that you were chosen for that position, do you?
陸軍大臣として入閣するに至った経緯をあなたはご存知ではありませんでした。経緯ですか？経緯。それは知りません。私は陸軍参長官の推薦によって陸軍大臣をの候補として挙げられた。But when you were chosen for that position, it was quite a surprise to you, I take it. 驚いた。私は驚いたとも考えられる、驚かなかったとも考えられる。Well, that doesn't enlighten us very much. And I would like to have you explain how you could be surprised and not surprised at the same time. 私は軍人でありますから、できるだけしなきゃならん。こういうふうには考えました。したがって驚いたとも驚かないとも考えないとこう答えたわけです。もっと簡単に申し上げれば、命令に従うということはどうも軍人の習い性となってくると、それが作用したんでしょうな。東條は穏やかに答え続けたが、稚拙な通訳による言葉の壁には傍聴席の家族の不安をよそに苛立ちを示した。というあなたの言うことがはっきりしないんだ。小さい国のことを、の話でもしておったのですかと。あなたが日本語の通訳がはっきりしないんです。もっとメール見たかに言ってください。What's the purpose of drawing up Plan A? キーナンの質問は開戦間際に再開された日米交渉の文書、いわゆる公案・オツ案に関する問題に移る。これは東條内閣が日米交渉の骨子とした提案であり、交渉成立を望む天皇の意向と強硬なる統帥部の要求の板挟みの中でまとめたのが公案である。これに対して東郷外務大臣ら外務省の大幅な譲歩と柔軟な対応を考慮してまとめたものがオツ案である。最初に公案が暗号電報によって在米大使館に送られた。アメリカはこの暗号電報を傍受し解読していた。アメリカ側の文書には交渉再開に対する反対提案と訳されていた。キーナンは法廷に提出された文書1164号を読み上げる。Conference has followed conference, and now we are able to bring forth a counter-proposal for the resumption of Japanese-American negotiations based upon unanimous opinion of the government and the military high command. 失礼しました。あなたの国の May I complete my question before you answer? あなたが答える前に私の質問を終わらせてください。The present negotiations are our final effort, and you must realize that these proposals are truly our last. You recall, do you see that there? You still deny that the proposals referred to were proposals A and B? それはちょっと話をしない。Well, matters have turned out a bit differently now. I thought so. いや、話は違う。先ほどのあなたの話と話は違う。今のこれの点を私は一点も否定したことはありません。あなたは重大なる事態として、言葉として反対提案ということを私に説明を求めておったんです。東條は言う。あなたのお国で解読した暗号文には反対提案となっているが、我が政府の書いた文書の中にはそんな文字は使っていない。日米交渉の対案としている。キーナンは問題をそらすかのように公案・オツ案の責任追及に質問を移す。And I asked you the question, if they were not the final proposal that was submitted to the American authorities by the Japanese ambassador. その通り、示しましたろう。ただし、しかしながら外交というものが
昨日も申しましたように相手があります。外交軍事政治というのは相手のある仕事です。相手の出方によって、また、やり方というのは変化してくるんです。そこの意図はどこの国でも取ってるはずです。最後のところ、先ほどの検事の質問の最後のところは訓令のところでありますが、もうこれ以上変化することができないという訓令を与えたのではないですか。私から質問ですか。今なんか質問があったの？質問の先生であります。最後。I ask that the witness be shown Exhibit 2926. I will ask you, Mr. Jojo, if on the following day, 5 November 1941, Foreign Minister Togo did not send a message to Ambassador Nomura as follows. It is our intention to present Proposal B, my telegram 727, as the last resort to save the situation in case Proposal A fails to conclude the negotiations, owing to its rejection by the United States. You are directed to learn the attitude of the United States towards Proposal A as promptly as possible and make reports. You are not to present Proposal B without previously requesting instructions. Was that message sent by Togo in accordance with your instructions? 私の訓令ではなくして政府の意思を伝えたものです。日米交渉に関する交渉の基になったものです。繰り返し申しますが交渉です。交渉の基になったものです。相手のあるものに対する。相手のあるものに対する。And you take responsibility therefore. Already? Yes, naturally.